Aquí diagnosticando la falla de una Hammer H2 de 8 cilindros con el motor 6.0. Y aquí tenemos nuestro escáner, en la cual tiene Misfire. Tenía que ahorita, si se dan cuenta, pusimos una bobina como para prueba de otro carro. Y esta no es la original, que la de acá, la que nos tiraba falla, la Misfire, era el cilindro 8. En la cual la del número 4 la pasamos para acá, para el último, y ahí quedó. Entonces ahora ocupamos reemplazar esta bobina, ya que esta no es de este carro. Y aquí tenemos nuestras gráficas. El 1 son 3, 4 que trae 1% de Misfire, pero vamos a tener que ordenar la bobina para que quede este carro al 100. Es una Hammer. Es una Hammer de 6.0 litros.